Бисмиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Сэлам фабэ шъосэхы, си лъэпкъ кӏас. Къэтынэу Диныр, хабзэр, жабзэр зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Тинепэрэ къэтын тырыгущыӏэ тшӏоигъу, щыгъуазэ тыхъу тшӏоигъу тидин хасэ, Адыгэ Республикэмрэ Пшызэ шъолъырымрэ тидин хас зигугъу тшӏырэр, икъутамэу къалэу Краснодар щылажьэрэм илэжьэн, илэжьыгъэ, ишӏуагъэ, имэхьанэ. Ахэмкӏэ ӏэпыӏэгъу къытфэхъутыр непэ къеблэгъагъэр Тхьаркъохъо Аскэр, тидин хасэ имуфтий игуадз а къутамэмкӏэ. Сэлам алейкум, Аскэр. Алейкум сэлам, Рамазан. Аскэр, кӏо, къызэрэхэзгъэщыгъэу, апэрэу тызэрэгущыӏэ тшӏоигъо, щыгъуазэ тыпшӏы тшӏоигъу тидин хасэ а лъэныкъомкӏэ гъэзагъэу сыд фэдэ ӏофа ышӏэрэ, сыд мэхьанэу иӏэу ащ тэ тлъэгъурэ, шӏуагъэу пылъыр? Апэрэу, Рамазан, ащ сыкъытегущыӏэным пэкӏэ къэсӏонэу сызыфаер, хэбгъэунэфыкӏынэу сызыфаер, ежь Пшызэ Адыгэ Республикэмрэ ыкӏи Пшызэ шъолъырымрэ я Диндэлэжьапӏэ зэрэзэхащагъэу зэрэхъугъагъэр ары. Советский Союзым зэхэзи Адыгэ Республикэ зэхъум илъэс минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏузрэ илъэсым жъоныгъуакӏэ мазэм чылэу Адэмые апэрей съезд щызэхащэгъагъ быслъымэнхэм, адыгэ быслъымэнхэр щызэхахьи ащ съезд щырагъэкӏокӏыгъагъ. А съездым кӏэщакӏо фэхъугъагъэр общественнэ движением Адыгэ Хасэм ипащэу Шъхьэлахъо Абубэчыр ыкӏи ащ активистхэр игъусэхэу апэрей быслъымэн съездыр рагъэкӏокӏыгъагъ. А съездым апэреу хадзыгъагъэр, пащэу хадзыгъагъэр Багаудин Абдулахэр, непэ къызнэсыгъэм Багаудин Алахьэм гъашӏэ кӏыхь къырет псау, къутырэу Гавердовск зыфиӏорэм ащ председателэу щыт. Етӏанэ тӏэкӏу зэман тешӏи, зэман тешӏи муфтиеу Мос Кӏэниб зыфаӏорэ хадзыгъагъ. Къыхэбгъэунэфыкӏыным иджы слъытэр сыда Адэмые чылэ кӏэпӏотыр, ава сыда а чылэр къыкӏыхагъэунэфыкӏыгъэр? Къыкӏыхагъэунэфыкӏыгъэр ар ащтэу мэхьанэ хэмылъэу арэп, сыда пӏомэ илъэс шъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Адыгэхэр ащ аужырей съезд, быслъымэн съезд, адыгэ быслъымэн съезд щашӏыгъагъ. Кӏо етӏанэ атеизмэр зиушъомбгъуи, Советский Союз зэманым зиушъомбгъуи диным ебэнэу ащ ригъэжьэгъагъ. Джащтэу ащ кӏэщакӏо фэхъугъэх Адыгэ Республикэм ыкӏи Пшызэ шъолъырым быслъымэнэу исхэм ядиндэлэжьапӏэ джащтэу хъугъагъэ. Машаллахь, мыдэ мы зигугъу къэпшӏыгъэхэр ӏофышхох, дэгъоу къызэрыублагъэ а ӏофымкӏэ, Аскэр. Сыда пӏомэ тынаӏэ тедзэн фаеу, мыщ къыхэбгъэщын фаеу щытмэ ащыщэу. Тэ тиакъыл къыубытэу. Тиакъыл къымыубытэу иджыри бэ хэлъын ылъэкӏытыр. Адыгэ Хасэм щыщхэр, Адыгэ Хасэм хэтхэм мыр зэрэзэхащэгъагъэр ары. Мыр щысэ дэгъу дэдэу, щысэ дахэу щыт. Сенэгуе ащыгъум Адыгэ Хасэм хэтыгъэхэр, зезыщэтыгъэхэр пӏоми хъут. Лъэпкъыр зэхамыдзтыгъэкӏэ, лъэпкъыр зэу зэрэщытытыр, диныр кӏо пэчыжьэхэри, диным пэблагъэхэри, ахэри зэкӏэри зы лъэпкъ, тызыадыгэ лъэпкъ. Арышъы, ахэм ежь аӏэ ралъхьи мы дин хасэ зэрэзэхащагъэр щысэ дахэу зэрэщытыр ыкӏи непэ, непэ тидин хаси, тиадыгэ хаси тэрыкӏэ щысэ дахэу щыт а ӏофыр. Ыкӏи зэрэгъэмысэжьхэу мыхъурэ зэкӏэри зэтыралъхьажьэу зэрэщымытыгъэр къегъэлъагъо, къегъэнафэ, къегъэдахэ мы ӏофым. Ар зы. Адэмые аужырэ зэхахьэр щашӏыгъагъ шӏэныгъэ зыбгъодэлъхэр. Ар, ар зы лъэныкъу. Ыкӏи Совет хабзэр зэхэзыми апэрэ зэхахьэри щашӏыгъ. Мыри зы гупшысэ инэу щыт, сыда пӏомэ аужырэ чӏыпӏэу зыщызэхэхьэгъагъэхэр къагъэнэфэжьэу, а чӏыпӏэм къыщагъэкӏэжьэу, къыщагъэхъужьэу мы ӏофым ыуж зэрихьагъэхэр унаӏэ тебдзэн фае. Мыр къытеплъхьажьми хъут непэ сэ силъэгъункӏэ джы тидин хасэ икъутамэ къалэу Краснодар зэрэщыӏэр, икъутамэ Пшызэ шъолъырыр къызэрэзэлъиубытырэр ащ мэхьанэшхо иӏ. Кӏо, Алахьэм ыӏомэ, джы ыужкӏэ ар къыщыхэщытын фай. Ау джыдэдэм сыкъыкӏэупчӏэ тшӏоигъу, тӏэкӏу нахь шъхьаихыгъэ къытфэпшӏы тшӏоигъу. Сэ сыщыгъуаз, сызэрэщыгъуазэмкӏэ, ӏофэу зешъуфэхэрэм ащыщыгъ документальнэ къэтынхэр, фильмхэр тешъухыгъэхэу щытых. Ахэр сыд къызтегущыӏэу, сыд ямэхьанэу шъулъытэу шъо тешъухыгъэхэр, хэт къызтегущыӏэхэрэр? Ары, Рэмэзан, Алахьэм иӏэмыркӏэ. Пшызэ шъолъыр ит Адыгэ Хасэм икъутамэ молодежный отдел зыфиӏорэм ащ хэтэу Хъурэ Нурбыйрэ Барцо Рустамрэ сэрэ тызэгъусэу зэдэштагъэ тшӏыгъагъэ илъэс шъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, цӏэрыӏоу, зэлъашӏэу адыгэу исыгъэхэм такъытегущыӏэн тӏуи, сыда пӏомэ кӏо тарихъыр текӏы, зэманыр текӏы, ахэр чӏэнагъэ мыхъуным пае. Сыда пӏомэ ахэми ябгъэгъотыжьын фай къатефэрэ яхьакъыр. Ашъэ джащ тыкъытегущыӏэн тӏошъи, документальнэ фильмхэр тетхыгъагъэх. Тыгу хэлъыгъэр, мурадэу тшӏыгъагъэр пычыгъо-пычыгъоу къатштэхэмэ, ахэм такъытегущыӏэнэу тыфэягъ. Апэрей тыкъызтегущыӏэгъагъэр Трахъо Лыу, зэкӏэми зэлъашӏэ, шӏушӏагъэ бэ дэдэ иӏ а цӏыфым, цӏэрыӏошхоу щыӏ. Ахэм ащыщэу къыхэзгъэунэфыкӏынэу сызыфаер апэрей мэщт чырбыщым хэшӏыкӏыгъэу къуаджэу Щынджые дигъэуцогъагъ. Ащ Ежь зыщыщ къуаджэр ары. Ежь зыщыщ къуаджэр ары. О нэпэмыкӏ къуаджэхэми Къощхьабли зыди дигъэуцогъагъ, ау чырбыщым хэшӏыкӏыгъэу апэрей ары мэщт зыдигъэуцогъагъ. Сыхэмыукъомэ, чырбыщ гъэжъагъэм хэшӏыкӏыгъэу ар апэрэеу мыщ анахь макӏэми Кавказым итыгъэр акӏэ сенэгуе а мэщтыр. Ары. Ятӏонэрэ, ну, апэрейм этажым нэмаз щашӏыщтыгъ, ятӏонэрэ этажым мэдрэсэ тетыгъ. Етӏанэ ащ ыужы зигугъу къэтшӏыгъахэр Батырбек Шардан. Кӏо Батырбек Шардановыр непэкӏэ къэпӏотмэ министр железных дорог пӏон плъэкӏыт. Зэрэ Россиеу арэп, Урыс империе арыгъэп, зы станцие горэм, зы линие горэм иягъ. Мэшӏоку гъогум иинженерыгъ. Ащи лъэшэу бэдэд шӏуагъэу ишӏагъэхэр. Аитӏур зэрэгъэныбджэгъутагъэх, яунагъокӏи сыдхэкӏи зэхахьэхэу зэрэгъэныбджэгъутагъэх. Ар ау нахь гъэшӏэгъонэу къэсӏощтыр Михаил Бабич зыфаӏорэр, кубанский наказной атаман Кубанской области, кӏо непэкӏэ губернатор Краснодарского края. Ари агъэныбджэгъутагъ. Нэбгырищыр унагъокӏи сыдкӏи зэхахьэхэу зэрэгъэныбджэгъоу щытыгъэх. Ащ письмо прошение фатхыгъагъ къалэу Екатеринодар мэщт дашӏыхьанэу ыкӏи одобрить ашӏыгъагъ, кӏо тэшӏаба ар ежь Михаил Бабич къодыерэп ар ӏизын къэзытырэр, ежь Москвакӏэ лъэныкъокӏэ къехэу а ӏизыныр къэкӏуагъ. Шъхьаем урыс-японскэ заор къежьи а ӏофыр къэуцугъагъэу щытыгъ. Кӏо, къэпӏотмэ, Рэмэзан, Кӏэращэ Тембот, Шэуджэн Мос, Мышъэост Нэбэкъу, а Мышъэост Нэбэкъор ӏимамэу щытыгъ, дзэм хэтэу заом ӏимам, яӏимамэу джащтэу щытыгъ. Бэ зигугъу къэпшӏын плъэкӏыщтыр. Кӏо, джащтэу пычыгъо-пычыгъоу ягугъу къэтшӏы тӏошъи тетхэгъагъэхэм ащытыгъ. Ары, сыхэмыукъомэ, ахэм афэшъхьаф цӏыфхэри къижъугъэхьагъэхэу щытыгъэх. Гущыӏэм пае, къадыеу а лъэныкъомкӏэ гъэзагъэу шъоумызмэ ащыщэу хэдзыгъэу щытыгъэр, кӏо фэшъхьафхэри. Ау мыщ сэ гъэшӏэгъонэу хэслъагъорэмэ ащыщыр гъэшӏэгъонэп ар сэркӏэ. Зэкӏэми тлъэгъун фаеу, къыдгурыӏон фаеу сэ слъэгъурэ мыщ. Мы зигугъу къэтшӏыгъэхэр зэкӏэ, орэ Меценат, ау кӏо щэф-щэжьым хэт, ары Трахъу Лыу къапштэмэ гущыӏэм пае щысэу зым ышӏэ щыӏэп, зэлъашӏэ тыдэкӏи, ыкӏи а зы мэщытыр апышӏыгъэ Кощхьабли мэщыт дишӏыхьагъэу щытыгъ, Тэхъутэмыкъуаий мэщыт дишӏыхьагъэу щытыгъ. Зыуж итыгъэхэр къалэу Екатеринодар а уахътэм мэщыт дашӏыхьаным. Мыщ мэхьанэшхо ратытыгъэ. Мыхэм къагъэлъагъо, мыдэ мы о зигугъу къэпшӏыгъэхэри, фэшъхьафэу а шъуипередачэ къыщигъэлъагъохэри, а передачэ дэгъу къызӏэрыхьэрэр еплъымэ гъэшӏэгъонэу щыт. Мыхэр зэкӏи бэми макӏэми, анахь макӏэми динлэжьэу щытыгъэх. Ащ ычыӏужьэу диным шӏэныгъэ хэшӏыкӏхэр фыряӏэхэу бэ ахэтыгъэр, феджагъэхэу сыдхэу. Арышъы мыдэ мы илъэсишъэкӏэ пӏуи узэкӏэӏэбэжьмэ щыӏагъэ цӏыфхэр узеплъкӏэ, илъэсишъэкӏэ, шъэрэ шъэныкъокӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ щыӏагъэ цӏыфхэм узеплъкӏэ, тэ тиадыгэ тарихъи узыхэплъэжькӏэ, блэкӏыгъэ къэтынмэ ащыщым игугъу къэтшӏыгъэу щытыгъ Хъуакӏо Заурбыйрэ сэ тизэдэгущыӏэгъум. Непэмкӏэ Алахьэм ишыкурыкӏэ кӏэлэеджагъэхэр дэхэкӏае тиӏэ хъугъэ. Ау джащ фэдэ къабзэу мынахьыбагъэмэ, мынахьыбагъэмэ, мынахь макӏэхэу илъэсишъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ е тӏэкӏу нахьыбэкӏэ, е тӏэкӏу нахь макӏэкӏэ шӏэныгъэхэр зэрагъэгъотыгъэхэу, ӏэкӏыб къэралмэ ыпшъэрэ гъэсэныгъэхэр динымкӏэ зэрагъэгъотыгъэхэу, диным имызакъоу нэмыкӏ сэнэхьатхэмкӏи зэрагъэгъотыгъэхэу цӏыф бэдэд щыӏагъэр ыкӏи мыщ къытегъэлъэгъу ислъам диныр лъэшэу тилъэпкъ зэрэхэлъыгъэр. Ислъам диныр джэгуалъэу зэрамыӏыгъыгъэр, ислъам диныр зэралэжьтыгъэр, шӏу зэралъэгъутыгъэр ыкӏи ай нэмыкӏхэри. Ау джы тӏэкӏу тытегущыӏэ тшӏоигъу тидин хасэ республикэмрэ Адыгэ Республикэмрэ Пшызэ шъолъырымрэ къызэлъиубытэу зэрэщытыр. Ар дэгъуа, дэя, мэхьанэ иӏа, мэхьанэ иӏэмэ сыд фэдэ мэхьанэ иӏэ, сыд фэдэ шӏуагъэ хэлъы, джахэм тарыгущыӏэ тшӏоигъу. Ар, Рэмэзан, упчӏэ гъэшӏэгъон дэд, сыда пӏомэ сэри сымылажьэфэкӏэ упчӏэ зэстыгъ, сыда Адыгэ Республикэрэ Пшызэ шъолъырэ щытыр сӏотагъ. Административнэкӏэ укъекӏуалӏэмэ угощыгъэу щыт, ар ау динымкӏэ тӏу зэдеубыты. Ар къызхэкӏыгъэр Урыс-Кавказ зэошхом ыуж адыгэ чӏыгухэр, адыгэхэр зытесыгъэхэ чӏыгухэр ана советскэ зэманым ащ аугощыгъагъэу щытыгъ. Джыдэдэм адыгэ чылэхэр Пшызэ шъолъырым къинагъэу щытых, нэпэмыкӏыӏо нахьыбэхэр Адыгэ Республикэм исых. Арышъ, джа апэрэ съездэу, быслъымэн съездэу зигугъу къэтшӏыгъагъэхэм, къэтшӏагъэм зэхахьэхэм джадэ джа чылэхэми ащыщхэр, делегатхэр къикӏыгъагъэх. Арышъ, джары зэрэзэхащэнэу хъугъэр, сэбэбэу фэхъугъэхэм ащыщыр хыӏушъом ӏус адыгэхэри къэбгъэнэщтхэп ныӏа, непэкӏэ Пшызэ шъолъыры адыгэ чӏыгухэм атет адыгэ чылэхэри къыдэнагъэх. Арышъ, зэкъопщын плъэкӏыщтагъэп а зэманым. Джащтэу Адыгэ Республикэмрэ ыкӏи Пшызэ шъолъырымрэ быслъымэнэу исхэм ядиндэлэжьапӏэ джащтэу хъугъагъэу щытыгъ. Арышъ, Рэмэзан, уадыгэу, убыслъымэнэу зэолъытэмэ, хабзэ пӏон е лъэпкъ ӏоф пӏон ахэр чӏэбнэнэу щытэп, зэкъопщынэуи щытэп. Уфаеми орэ Адыгэ Республикэ, уфаеми орэ Пшызэ шъолъыр уадэлэжьэнэу щыт, узэдэлэжьэнэу щыт, адыгэу исхэр зэкъопщи хъутэп, зэхэбдзи хъутхэп. Гъэнэфагъэ зыфапӏо зэрэтэрэзы, зэхэбдзи зэрымыхъутри, зэкъопчы зэрымыхъутри. Ыкӏи мыдэ мы къыхэбгъэщыгъэ Пшызэ шъолъырыр адыгэ чӏыгужъмэ атет. Непэ кӏо тхьапэкӏэ узэрэфаеу щытын ылъэкӏыт, къыдрыкӏуагъэ хъишъэри бэ, непэрэ щыӏэныгъэри къыдгурэӏо зэкӏэ тӏэкӏури нахь мышӏэми, Тхьапэкӏэ зэкъопчыгъэкӏэ угукӏэ зэкъопчын плъэкӏытэп мыр. Арышъы, тэ тыпшъэ дэлъ шъыпкъэу итӏани щытэу сэ сэлъытэ изы мэхьанэхэм ащыщыр, мыхэр тэ тичӏыгужъых, мыхэр тятэжъмэ ятэжъмэ ячӏыгужъых, мыхэр тэ тыфитэп тиунэмэ тарытӏысхьажьынышъэ къэдгъэнэнхэу. Хьаӏу. Фэшъхьаф лъэпкъхэми арысхэр, ахэр нахьыбэ мэхъуми, гъэнэфагъэу тэ тлъэрэ, тыпкъырэ тыгурэ, тиӏофхэмрэ ащ тетэу, телъэу, мэкӏэ-макӏэу амал зэрэтиӏэмкӏэ щылъыдгъэкӏуатэхэу щытын фай. Мыбэми, бэми, бэри лъыбгъэкӏотэт, бэу пфэмэхъумэ е зэрэхъоу, зэрыпӏу мыхъумэ, зэрэхъоу пшӏызэ, ау укъэуцу хъутэп, улъыбгъэкӏотэн фай. Ыкӏи гъэнэфагъэ кӏо Аскэр мыщ къыхэдгъэщын фаеу сэ слъытэрэр. Пшъэрылъэу иӏэр тидин хасэ къапштэмэ, кӏо а къутамэмкӏэ гъэзагъэ. Пшъэрылъ гъэнэфагъэхэр иӏэба пшъэрылъэу иӏэхэр? Непэкӏэ, Рэмэзан, ти диндэлэжьапӏэ Шъачэ къыщегъэжьагъэу укъырекӏокӏызэрэ ихъурэягъэкӏэ хы Шӏуцӏэм ӏус адыгэ чылэхэр, етӏанэ Новороссийск пӏон, къалэу Краснодар пӏон, Ейск пӏон, Ермэлхьабл пӏон, ащ къыгос адыгэ чылэхэм къащихъужьэу ӏоф бэдэдэ регъэкӏокӏы. Сыд фэдэ ӏоф пӏомэ, ӏо, нахьыбэ апэу итхэр дин лэжьэн, дин зэгъэшӏэн, быслъымэнэу исхэм къиныгъо горэхэр яӏэмэ, зы упчӏэ горэхэр къафэтэджхэмэ, е гъот къин зиӏэ горэх, е дунай зыхъожьыгъэ цӏыфхэр мэхъух афэдэхэри, амышӏэхэу ашӏэтхэри зэрашӏэт шӏыкӏэхэри. Джахэм зэкӏэ тӏэкӏуми тадэлажьэ. Етӏанэ ежь Пшызэ шъолъырымрэ къалэмрэ Краснодаррэ яхъызмэтшӏапӏэхэм егъэджэнхэр, дин организацие нэпэмыкӏ дин организациехэр, общественнэ организациехэр, Етӏанэ апшъэрэ е гурыт еджапӏэхэм джащтэу зэпхыгъэхэр зэдэтшӏыгъэхэу тызэдэлажьэ. Ахэм ащыщэу къыхэзгъэунэфыкӏтыр Пшызэ шъолъыр ит Адыгэ Хасэ, ащ ипащэу Мэшӏылӏ Руслъан, ипэкӏаи духовнэ управлением диндэлэжьапӏаи щылэжьэтагъ. Ахэм зэпхыгъэхэр зэдэтшӏыгъэу тызэдэлажьэ, блэгъэ дэдэу тызэдэлажьэ, проект горэхэр зэдэтэшӏых, игугъу къэтшӏыгъ, джа документальнэ фильмэ ахэр ары зэдэтшӏыгъагъ. Ежьхэри къетэгъэблагъэх, тэри тыкъырагъэблагъэ. Етӏанэ кӏо миграционный центр зыфиӏорэр, ӏэкӏыб къэралыгъом къарыкӏыгъэхэр быслъымэнхэм, ахэм тадэлажьэх. Къызыдакӏорэр, къызыкӏакӏорэр, дин зыщалэжьышъут упчӏэ горэхэр, нэчыхьэ сыд хакӏо, джа фэдэ ӏофыгъохэр зыкӏ тӏэкӏури тызэрэтиамалэу тадэлажьэ, анэтэгъэсы. Етӏанэ Ассамблея народов России еӏошъы щыӏ. Къэралыгъом ар иорганизацие, иобщественнэ организациеу щыт. Блэгъэ дэдэу джахэм зэкӏэми тызэдэлажьэ. Етӏанэ хэзгъэунэфыкӏынэу сызыфаер шӏушӏэ фондэу Пробуждение зыфиӏорэр, ари гъот макӏэ зиӏэхэ къин хэфагъэ цӏыфхэм ӏэпыӏэгъу тафэхъунэу джа фэдэ зэдэтштагъэхэр тшӏыгъэхэу тадэлажьэ. Ашъы пшъэрылъ сыд иӏэ пӏомэ, Рэмэзан, пшъэрылъхэр цӏыфым къызхимышӏэн ылъэкӏыт арау пшъэрылъ хьылъэхэр ары непэ диным зылэжьхэрэмрэ хъызмэт ӏофшӏапӏэхэмрэ ахэр зэкӏэ тӏэкӏури зэупхын, мы къэралыгъоу уздисми ишӏуагъэ ебгъэкӏын, убыслъымэнэу щытмэ уишӏуагъэ ебгъэкӏын фай лъэпкъэу узхэсми, къэралыгъоу узэрысми, джа фэдэ къабзэу ежь дин лэжьхэми ишӏуагъэ ябгъэкӏын, нэпэмыкӏ цӏыф лъэпкъхэми, нэпэмыкӏ динхэми зэпхыгъэхэр пшӏытхэр, ахэр ашӏэхэу щытэп. Непэкӏэ тидин лэжьапӏэ етӏани ар къыхэгъэунэфыкӏыгъэу къутамэу Краснодар щыӏэм, къалэу Краснодар щыӏэм ащ джа фэдэ пшъэрылъхэр иӏэх, Рэмэзан. Машалахьу дэгъоу къыхэбгъэщыгъ Адыгэ Хасэ къутамэу къалэу Краснодар дэтым шъузэдэлажьэ, шъузэдэлажьэрэр ар щысэ дэгъу дэд ыкӏи зэрэхъурэмкӏэ тидин хасэ икъутамэу Краснодар дэтыр. Ар шъыпкъэу къэпӏотмэ икъутамэ закъоп, тидин хасэ кӏо зэрэщытри ары, цӏыфхэри щыгъозэн фай. Диным ылъэныкъо закъоп зэрэлажьэрэр, хабзэм ылъэныкъокӏи, лъэпкъым ылъэныкъокӏи амал зэриӏэмкӏэ нахьышӏу зэрэхъутыр, лъыгъэкӏотагъэу иӏэ зэрэхъутымкӏэ дэлажьэу ары зэрэхъурэмкӏэ. Ар ары зэрэщытын фаери, ары мы илъэситӏу имыкъуми тызэрыгущыӏэрэр диным уилъэпкърэ уихабзэрэ убзэрэ къэбгъэнэнэу зэримыӏорэр, ахэм узэрадэлэжьэн фаер. Ыкӏи мы о къэпӏуагъэ ӏофхэм зэкӏэ ӏофхэр зэкӏэ щысэ дэгъоу щыт тидин хасэ а лъэныкъомкӏи зэрэлажьэрэр. Алахьэм уегъэпсэу, Аскэр, дэгъоу шъхьаихыгъ тфэпшӏыгъэх мы ӏофхэр нахь мышӏэми. Сэ джыри къыхэзгъэщы шӏоигъу Аскэр ынапэу тидин хасэ икъутамэу Пшызэ шъолъырым щыӏэр Краснодар закъоп, Аскэри изакъоп ыкӏи фэшъхьаф имамхэри щэлажьэх, макӏох, ренэу адэлажьэх ыкӏи зыдэлажьэхэрэр дин лэжь закъохэрап, фэшъхьаф лъэныкъохэми адэлажьэх, зэӏукӏэхэр ашӏых. Кӏо, Аскэр егъэблэгъагъ хъугъэшъ, непэ щыгъуазэ шъутшӏы шӏоигъу. Апшъэрэ гъэсэныгъэ зиӏэу, зыщызэрагъэгъотэу еджапӏэу къалэу Краснодар дэтхэмэ ястудентхэм зэӏукӏэхэри ашӏых, фэшъхьаф цӏыфхэм зэӏукӏэхэми ахэлажьэх ыкӏи а цӏыф хэмэ цӏыфэу мы шъолъырым къеблэгъагъэхэр е къихъухьагъэхэр, ахэмэ мы чӏыгухэр зиягъэхэр, зиехэр, зыгукӏэ зыдэпхьын умылъэкӏытхэр, а цӏыфхэр зихэтхэр, ахэмэ хабзэу ахэлъыгъэр, Ахэмэ шъхьакӏэфэныгъэ гъэнэфагъэу афэгъэшъошэгъэн фаер, ыджы ахэр зэкӏэри зэранэгъэстымкӏэ адэгущыӏэх ыкӏи гущыӏэгъу ашӏых ыкӏи фэшъхьаф ӏофхэри зэрафэ, мы Аскэр непэ зигугъу къышӏыгъэ къодыехэр арэп къекӏокӏхэрэр ыкӏи Аскэр изакъоп, фэшъхьаф имамхэри къызэрэсӏуагъэу нэпэмыкӏ чӏыпӏэмэ амакӏох, ахэлажьэх, адэлажьэх. Арышъ, непэ лъэшэу щысэ дэгъу тфэхъу тидин хасэ лъэпкъым ишӏуагъэ зэрекӏыт ӏофхэм е лъэпкъым зишӏуагъэ къекӏыт ӏофхэмкӏэ лъэшэу зэрадэлажьэрэр. Ыкӏи блэкӏыгъэми зэрэтӏотагъэм фэд, Алахьэм телъэӏу анахь лъэпкъ дахэ, анахь лъэпкъ дэгъу сыд фэдэрэ лъэныкъокӏи ышӏыгъэмэ ащыщ тишӏын щысэ дахэ тафишӏынуи. Аскэр, ори тхьауегъэпсэу отэӏо узэреблэгъагъэмкӏэ, дэгъоу шъхьаихыгъ тфэпшӏыгъэх мы ӏофхэр. Джащ фэдагъ тикъэтын непэкӏэ къэкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. الله أكبر.